Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай. Вай тахан латташ дола хьал бахьан долаш, укх мехка дикадар мел оалаш вола саг, хьаькъал мел долаш вола саг цӀагӀа вагӀар, цу хӀаман тӀа аьттув боацар укхаза хьахьожаш, укхаза цу хьал баьча нахага хьожаш, цар оалача дешага хьожаш, иштта багӀа гӀалгӀай мохк. Шух саго укх мехка дог лазаш къамаьл дича, гӀадбахе, даьӀона, е болх-м сацабац, е бокъо-м сацаяц, е болх дий хьона дӀабодаш ба аьле, хӀа-хӀа аьле, юха хьадийна нах. ДӀадахача метте е бала болаш, 99%, кхы дукха еце, кӀезига валац, берригаш цхьа уйла, нигат долаш, укх балхага хьежаш, укх оаш хьабеча балха раьза болаш. ХӀана аьлча, е кхо-диъ хаттар мара тахан латтар дац укх мехка. Цунна дий хьона тӀехьа ба нах. Цхьабакъда царна къамаьл де хац, уж историкаш бац, цудухьа царна чу фу доал хӀама хов царна къамаьл хьа ца деш. Цхьабакъда тахан вайна хьа мел гуш дола, укх мехка дахаш дола халкъ шоана оаш хьабеча балха раьза болаш, шоана тӀехьа ба. Из тховра Нурдина яздаьча книжка тӀа Ӏадбахка нах бий. Хетаргахьа, кхы эзар шу даьлча, бицлургбар уж наха, хӀана, Дала дика хӀама деш бола нах. Ший къамах дог лазаш бола нах, уж зехьа боабаь моттиг яц. Да, 1000, 5000 шу хьалха, 2000 шу хьалха хинна хӀамаш, уж тахан дий хьона, массадола халкъа довза-довзаш, из дий хьона истори леладу-кх Дала ший лаьш белгалбеш, царна дий хьона, наха дий хьона къахетам бувцаргболаш, наха царца масал эцаргдолаш, из болх лелабеш ва Даьла. Тахан укх чу мел вахар, моллагӀа хьалаьцача дий хьона, дика дакъа лаьца нах ба цу гӀулакха. Оаш дӀахьоча балха тӀехьа да тхо, раьза да тхо, тӀехьа латтар да тхо. Цхьабакъда шийна ца ховр дувца-дувцаш, истори ца хой, болх ца хой, из хӀама юкъе чулелхаш хилча, бакъахьа вац саг. Ховраш хьалха болаш, цу направленех тӀехьа хила беза. Тахан со хьавена гӀулакх малагӀа дар аьнна аьлча, оаш-м шоай болх дӀахьош латт дий хьона, шоана хьеха цу балха Дала хьакхалла хӀама дац аьнна аьлча, тохаш ма болх бац оаш лелабер. Истори кхыдар, кхыдар. Е укхаза наха юкъе дежа къамаьл бахьан долаш, хетаргахьа укх чу мел волча сага бала хиннаб, укхаза цхьана баьгӀа-баьгӀа, цхьана дий хьона моттиг лелаяь нах, кӀезиг-дукха шоайла дӀа а хьа дий хьона дезденна къамаьл даьд оаш. Цу нахаца цу тӀехьа воагӀарах къамаьл даьд оаш, юрто даьд. Юрто. Цу сахьте тха Наьсар-Керте юрт, тха ши-ши юрт бий, чӀоагӀа дий хьона раьза ва со цу юрта, ваха раьза ва со, лела раьза ва со, хӀана аьлча, моллагӀа дий хьона вӀашагӀкхетача метте, со вале а, ер вале а, моллагӀа вале а дий хьона, из харцахьа водаш вале, хьа вӀашагӀкхетий, тхьамадаш, турпалаш, цу юрта бола нах, да, ер вай юртара саг ва. Из бакъ вале, харц вале, хьажа деза вай, бакъ вале, бакъ ва, харц веце, вай соцаве веза из. Нахага соцавайташ, из хӀама дий хьона чӀоагӀа дика доал цу Наьсар-Керте. Е хӀама хезанге, интернета чу деш дола къамаьлаш хӀама хезанге дӀа а баха, цу оагӀорахьа къамаьл даьд совца. Бакълув мотташ, нийсдар да мотташ, укх мехка дог лазаш дувца хургда оаш а. Дехьа оагӀорахьа иштта дувцаш да, тахан нах кхетадац ер. Боккъала дий хьона интернета чу къамаьлаш ма де. Къамаьлаш дой, из дӀахо дӀадоде, из мегаргдац, аьнна дий хьона, цу оагӀорахьа къамаьл даьд, уж а совцаргболаш, уйла яьй цар. Укх оагӀорахьа дехар де даьхкад тхо, хала ма да из, новкъа да из, цхьадола дош аьлча, юха ца аьлча, цхьа эхь хул санна ма хетий вайнаха. Тахан цу гӀулакха селхан вӀашагӀкхийтта дийша нах, шуга ала аьнна, дехар даьд цунга. Да, Ахьмадар хиннаб, хабараш дукха нах хиннаб укх гӀулакха. Малсаг, хьона кӀезига дукха хала хийтад из, хӀана аьлча хьо хьалха латт. Хьо кӀезига юхаваьлча, Даьла, аз юха хӀана ваьлар аьле, оал оаха. Ӏа чӀоагӀа аьлча дий хьона, кхыча тайпара оал, хьо дукха хьона хало. Ну, тахан боккъала дехар ду аз, иштта ца бувцаш, нах ца бувцаш. Шун болх дӀабодаш ба, бӀарг ма хилба шоана. Шун болх дий хьона нийса ба. ДӀахатта моттиг я вай. Духхьал е деррига дий хьона гӀалгӀай мехка нах дӀабаьлча, духхьал цхьа Муса тоъаргвар дий, вай истори юха меттаоттае. Е цхьа Зурабов Муса тоъаргвар. ХӀана аьлча, эцаш воацаш, вохкаш воацаш, доастам воацаш, белхал дий хьона, болх бан аьнна дий хьона, Ший позици, ший укх мехка лазаш дола дӀа ца хецаш, иштта дӀаводаш ва ер. Укхун тарра кхы а дуккха новкъостий ба. Аз Муса къоаставар кхы нах бац аьнна дац цета, иззал дий хьона вай мехка латташ дола хӀама дӀадахар, латташ дар иштта довзаш моттиг еш ва из. Малсаг, Даьла ший духьа, хьа Даьла ший духьа, е къам бахьанца. Да, дий хьона, тӀехьагӀа цхьа зама хургья, геттара дий хьона, из хьокхаденна дале, хьа цӀенах хьокхаденна дале, хьа цӀендергда вай из. Дукха де аьннад вай хӀамаш. Тахан царна вай моастагӀа дика хетаргдолаш ва, вай декъалаш дика хетаргдолаш ва. ХӀаьта сона ховш шозлагӀа, кхозлагӀа укх юкъе из дий хьона тишаболх чубаьккхаб цо. ХӀана аьлча, укхаза багӀа багӀаш, ший къамаьлга малсаг аьлча, геттара чӀоагӀа бе эгабаьраш, цу юхе Ӏохайша бакъ тахан. Укх чу баьгӀараш. ВаллахӀи, сога сайга иштта е болх дӀабирзача, иштта тхо къастаргдоацаш, иштта е моттиг дӀаяхьа езар, пожизненно е тайпан хӀама кхыдар дий хьона, е болх дӀахьоргбар вай яха нах, тахан баха-баха, из мохк дӀалуш метте, кхыдолча метте, юкъе баха Ӏохайша багӀаш. ХӀана, тӀаккха маӀан фуд цун, укх юкъе уж хиннаргда уж моастагӀий, хургболга да. А дукха хабараш мичаб уж? Цудухьа, малсаг, тахан латташ дола хӀама дӀакъантӀера даьле, уж совцаргба. Уж ца совце, шо совцал, шуга дехар да-кх оаха. Шоай Даьла ду шоай. ХӀана аьлча, чӀоагӀа дий хьона нах, простой нах, хьо цецваргва дий хьона, цхьавар чӀоагӀа хьаькъал дӀа ца кхоачаш ва, а из цхьа Ӏеш барий. Из финехь даре, иштта къамаьл ду цхьачо. Цхьавар дий хьона, валлахӀи, хӀанз уж эгӀе, сий цӀи ма яьннай укх мехках. Уж хьалбаьнна хӀанз уж эгӀе яхаш, иштта бала болаш ба хьаькъал мел дар. Цхьатарра хьаькъал мичад массане. Тхо дий хьона, шун из вӀаштӀехьадоале. Шин тайпара ма дий хӀама. Хьа дий хьоца хотталуш да, мехкаца хотталуш да. Хьо мел аьнна хӀама мехкахца хотталуш аьнна да из, хьа цӀенах аьнна дац, хьа тайпах аьнна дац. Хьо цунах вагавеш хӀама дац, хӀана аьлча мехко хьалхаваьккха саг ва хьо. Даьла къинойх бакъдар аьлча, ер моллагӀа вале а тахан хиланза даргдоацаш, аргӀа йоацаш, цхьа дий хьона, доазон дӀатӀехьа баьнна, моллагӀчо сага хӀама леладой, даь-веший воӀ мара вий из, воша мара вий из, хьона уллув хьаотта нах хургба-хургбац. Из хургда. ВаллахӀи, доазон дӀатӀехьа ма бац. ХӀана аьлча, харцле хьа аьттув болаш, хьога хӀама ала йиш йоацаш, из хӀамаш дӀадаха деза вай мехкара. Вай дий хьона, дерригаш дий хьона, бат бусалба вежарий да, гаргара да, чӀоагӀа дий хьона хӀамаш да вайна юкъе латтараш. Мурад, шо дий хьона доккхий дараш, укхаза дагӀаш хилча, хоза хет шоана, шоана цхьа определённый дий хьона, цхьа шоай команда шоана тӀа. ДӀаяхача заман шоаш хиннараш, тӀехьа тӀабоагӀа шун камаьршал, шун денал а, оаш леладаьча хӀамо тахан е болх дий хьона, укхаза хьабоалабаьб. Ай, вай хӀама, вай котдалар деций, Муса, тахан укхаза Ӏохайна вай мехка гӀулакха глава хилва из, парламент хилва из. МоллагӀа болх хилбаш, из бувцаш, цар гӀалат дар, цар гӀалат доацар дувца вай йиш хилар, а вай котдалар деций из? Мичахьа дувцаш да из укх Россе хьаала из дувцаш моттиг я? Вай паргӀатдолга, вай мукъадаьннарг, вай дий хьона цхьанне дий хьона дӀа а лаьца доацарг маӀан из долаш да. Ах, вай арадаьнна дий хьона, дуккха халкъа дий хьона, митинг ма яьй вай. Из митинг дий хьона, зе а доацаш, зулам а доацаш, вайца карадовларах, тахан ший са дуаш венна вала воалл из вайна тӀаэтта латтар. ХӀана аьлча, мишта дий хьона, кӀезига дий хьона, цар Ӏо ца тоӀабеш, уж дий хьона лоз ца беш, човх ца беш, мишта карабаьлар яхаш. ХӀана аьлча, из мо карабаьнна дий, цар карабалийтац цар нах. ТӀаккха хӀаьта шоайла дий хьона моттиг я болх ба цар. Из Дала ший къахетамца моттиг я болх ба. ХӀара ди мел дезаш дола хӀама, цаӀ а, шиъ а, кхоъ а митинге дӀаоттар, депутат вар йистхилар, хьаькъал дар йистхилар, массадар ди мел дезар да а деш, укхаза хьаденад, хӀанз оаш яхаш, правовое поле. Законца дӀахо болх бе ма ца безаш, вай болх дӀахьо бу вай аьнна. ХӀана аьлча, шоай де дезар хьа ца деш, Ӏа из болабеш пайда мичаб из, массадола хӀама хьаде, йисте а даьнна, тахан шоай де дезар хьадеш, укхаза шо дӀадолхаш санна хет тхона. Хьал шоана, уж сайца совцаргболаш ба уж. Аз шуга ях, уж совце, ца совце, шоай Даьла ду шоай. Бут уж нах. Цхьаькха ба шоана. Даьла возалур ба цхьаькха. ХӀана аьлча, шума дий хьона, простой нах ма дий, светский дешар дийша, шун направлени цхьан тайпара, бусалба дешар дийша, харц лер а ховш, моллагӀа дий хьона, шу йола хӀама ховш, деррига ховш, тхо царна, вай хӀанз дӀаарадаьлча, укхаза къамаьл ма дой, цига дӀаарадаьлча чӀоагӀа хила деза вай яхаш бола нах бий, кӀира далехь дӀа а баха, цун машен чу хайша, цун царна объекташ хьаелаш лелаш бар. Телевизор чу а хайша ба? ХӀа, телевизор. ХӀама Ӏа дӀааьлча, дина Ӏа царца къамаьл деш, дӀа сона гӀулакх дац. ГӀулакх даьд яхе, фу яхар да, бахьан дац шоана из. Бахьан дац шоана, гӀулакх даь дале, цун коа даь дац ер. Юкъара гӀулакх даьд шоана. Е гӀулакх де, Е со кхеставе, со харц дергдац из ала аьлча, из ала са дац. ДӀалийцаб дукхагӀбараш. Но тахан дена е движени, е движени. Тахан депутаташ укхаза хьабоагӀа, ши ераш кхайкаш дӀаболх. Тахан е моттиг дена юхаге, вай цу нахага дена, царца вай нийслу. Царца къабулчарца яхаш. Уж цар совцаргда тхо, ха аргдац аьнна, хӀама аргдац цо аьнна. Оаш дена аргдац ма яхий. Цхьа хӀама тӀа, цу Даьла ший дола къинтӀера дена, е вай къаман болх бохаргбоацаш дола хӀама, из шуга де аьнна дехар даьд тхо. Укх ГӀалгӀай мехка дукхагӀчарна, яхь йолчарна хеташ дола хӀама из да шоана. Шуга дӀаала даьхкад тхо. Е Мурад дена, Беков Мурад вий, комаьрша саг вий Мурад, комаьрша гучаяха саг вий. Массанахьа цхьатарра хьал латтац, цхьатарра дена къона волаш, къаьна волаш, цхьатарра болаш болх. ХӀаьта ераш лелаш болча хана, чӀоагӀа пайхамара цхьа хьадис да, Даьла салам-моаршал хилда, Даьла Элчано йоах, шоана тӀа оттабаь хьакимаш бий йоах, уж дикагӀа болчарех бале, шун бӀаьхий нах комаьрша бале. Юхе бисар шоайла вӀашагӀкхеташ, барт беш, фу ду вай, мала ду вай аьнна, иштта барт беш шо дале, укх дунен чу дахар дикагӀа да шоана. Маьл хургба шоана, йоал хургья шоана, хьаэца хӀама хургдолаш да. ТӀа оттабаьраш мо бараш бале, шун дена бӀаьхий нах цӀаьлмата бале, шо ваьнна-ваьннар, да ва, хьо мала ва, со мала ва яхаш бале, сиха укх дунен чу дӀадахар дикагӀа да шоана. Наха бе пайда бац, шоашта бе пайда бац, аьннад пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Цудухьа е вай дена, тахан-м дена кӀезиг-дукха дӀалачкъаб вайна, хьал дай дӀалачкъаб. Моттиге хӀана да аьлча, е вайна тӀа оттаваь латташ вар. Цхьацца хӀама деш бий уж, цар болх бохаргба цо, цар вежарий болх бохаргба цо, цар мел дола хӀама тохка-тохкаш, доацар царна ӀотӀадуллаш, хьо цецвала дена цо, болх хьа ца беш саг витавац царех. ТӀаккха кӀезиг-дукха лоралуш, моттигаш болх бу цар. Е комаьршо мишта яьннай аьлча, пайхамара йоах, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Ӏайшата йоах, цун сесага хаьттар аз йоах, из ялсмала мала вувцаш, малаш ба уж, цу ялсмала бараш, малаш ба уж хургбараш аьлча. الجنة دار الأسخياء. Комаьрша нах бий, комаьрша. Из комаьрша нах хургба цӀа да-кх из, аьннад пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна. ТӀаккха вайна массанена хезав дена, со дӀаволчоа. Да, Муса пайхамара заман хиннав Самири яхаш цхьа саг. Иман дилла уж бану Исраилаш барт баха, хӀанз вай долхаш санна, геттара уж гӀадбахача хана, е Муса Товрат хьаэца Дала, 40 бус де амар даь дӀавахачул тӀехьагӀа, Самири яхачо, цхьа дена Ӏасилг чу а хийца царна дошо даь, ер шун Даьла ва яхаш, дӀаьха истори да из, уж нах тувла баьча, оаха кегабаь хиннаб цо. Муса цӀавенача, Даьла салам-моаршал хилда цунна, дӀа ма нийсденнад из цо, Дала ле аьнна Ӏазап деннад, да Самири яха саг, цхьа бежар ваь саг хиннав из, иштта лоам дена, Джабраил малейк цунна тӀа ухаш хьакхеваь. ХӀана аьлча, динагахьа мел дола хӀама Дала де яхаш ма дий. Мусас йоах ше, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Дала дена вахьи дир сога, йоах, из ве безам болаш вар со, йоах, Самири. Ма ве из, аьлар сога, йоах, чӀоагӀа комаьрша саг ва из. Ма ве из, аьлар, йоах, комаьрша саг ва из. Иштта комаьрша болаш, хӀама леладеш наха а дена, цар дена хьатоаяь моттигаш ераш. Тахан вай болх хӀама дӀабодаш хуле, укхаза хьаоттаде нах хургба аьнна хет. Боккъала дена, оаха деш хургдола хӀама дена, мичча хана динагахьа дола хӀама, из болх дена оаш хьатӀабулле, тхона цунна сакъердам хургба, шун белхагахьа тхо шун новкъостий да, дукхагӀбараш. Цхьа ши-кхо юрт тӀа вай, хьавӀашагӀбала, цхьа кӀезига дена ца тугаш. Моттиге дӀахо бола имамаш, нах а дена моттиге болх ба. ХӀаьта вай дена цхьацца дена гаргара нах болаш, цхьацца гӀулакхаш леладаьнна бий вай. Ала мегаргда вай, вай дийшача наха, гаргарча наха, хьо хьан хиннавац, цхьа дош хьан аьнна дац цу къаман гӀулакха. Хьавеча ма гӀо вай, тхона аьннача беса. ДӀатӀаух вай, Ӏохувш вай, из Шамал дийца гӀанд дӀахьаллац вайца. Хьо хьан хилац, цӀа йист ца хулаш дийша нах ба. ЦӀа йист ца хулаш хьаькъал долаш нах ба. Сенна безаш укх къаман? Фу де безаш ба уж? Маца хила воал из йист? Из йист хила воал, малх хьежачул тӀехьагӀа хьавена, хьахе, тӀаккха хила воал из йист. Я онор наха дезац, тахан кӀордадаьд наха уж хӀамаш. Уж берригаш бита-бите. ХӀана мехка ва аьлча, хӀамаш хул, мехка баьха бац, мехка бац, меха хьа дималца. Хьона дӀаала могаргдолга, дӀаала хьона ховргдолга, хьона тӀа новкъостий болга ховш ма дий вай. Ну, е къаман хӀама тала хьона. ХӀанз Ӏа де тахан хьай къамаьл царна. Хьона дала мехка сога сабар де аьнна, сай схотталуш дола хӀама аз тӀехьа хьанийсдергда, аз е гӀулакх дӀадизача, со къинтӀера ваьннав, хӀанзчул тӀехьа де хьона, хьона дала болх тхоай дӀа ца бехаш да, дац хьона Ӏовале, саца хӀама да-кх из. Дала шун аьттув боаккхалба. Даьла раьза хилва шоана, баркал шоана. Дала массанена зерат долда, веза хилва Дала, Муса. Юха ма довлаш, юха ма довлаш, вай гӀулакх де, Дала маьрша йолда шо. Хьалхашка шо массане.